Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat Bapak Camat, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh pemuda, serta hadirin wal hadirat yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka maneng mokki sipada nawareng umuru malampe, adisingeng awatangeng, nato pada engka sinappe totora siruntu-runtu ri onrong mabbarakkae. Deleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mammagi-magi, nato pada mala bokong, ipancajiwi ale malebbina Nabitta sebagai uswatun hasanah dalam berkehidupan, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta, ilolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta, sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sidang jamaah maulid yang dirahmati Allah. Nabi itu disanjung oleh Allah itu bukan karena ibadahnya. Tapi Nabi disanjung oleh Allah dalam Al-Quran itu karena akhlaknya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad, coppo'naki to makanja'e sipa'na. Terus, ada orang Jerman, kalau saya tidak salah, namanya Michael Hart. Beliau menulis buku 100 tokoh. Ternyata di antara 100 tokoh, ale malebbina Nabitta termasuk tokoh terbaik sedunia. Makanya sukkuruki di sellengnge, engka ceddi tau najello Puang Allah Ta'ala mancaji akkacuereng. Nah, sehingga sini teman-teman bikin kayak. Ale malebbina Nabitta, yisseng makkeda makanja sipa'na, yang menjadi pertanyaan, kira-kira agaro nassabari nawedding makanja sipa'na Nabitta? Bahkan Nabitta itu dua mi nabi irampe ri lalenna sempajangnge, wettu massempajang. Nabitta Muhammad sibawa Nabi Ibrahim alaihi salam. Salah satu alasan yang diungkapkan oleh guru kita Kiai Haji Abdurrahman Ahmad, makkeda magi na dua mi nabi iteppu ri lalenna tahiyae. Makkeda iyatu Nabitta Muhammad termasuk tau makanja sipa'na. Yang kedua, Nabi Ibrahim termasuk tau malabona Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ko to mattahiyya, dua mitu nabi rampe. Nah, kembali kepada persoalan, magi makkukkuewe irite keadaangnge, kenapa banyak anak jauh dari akhlakul karimah? Nasaba megatoni iyaro de'na napake tuntunanna agamata. Nah, sebenarnya agamata luar biasa. Saya pernah diundang ceramah, diberikan jadwal di Masjid Agung Sidrap dengan judul Pembinaan Generasi Muda. Saya bilang, termasuk sudah terlambat kalau sudah pembinaan generasi. Yang enggak ni terlambat. Mestinya di situ adalah pembentukan jiwa Islami. Mendidik anak itu termasuk terlambat, kata Sayyidina Ali, 15 tahun sebelum dia lahir. Ternyata mendidik anak sejak mencari pasangan, di situ sudah ada pendidikan anak sebenarnya. Mappa itu yampingi agamata, nappaki lo sappa bali, makkeda memang ni Nabitta, "Tunkahul mar'a li arba'in." Ipoji makkunrai nasaba eppa persoalan. Li jamaliha, nasaba acantikanna, wajar. Inatu namaderri kalloloe, komi mabbene mappangewang jolo emma'na. Magi nappangewang, apa engka toni tangnge emma'na, engka to tewe'na iye. Accani nena makuke mattewe-tewe. Jadi lengi lo ni temmana, le tona foji lena. Nasaba magi mereka itu melihat cantiknya. Cantikna je nasiama upoji ladde ro saba cantik i. Makkunrai marommo toni makkoro ita makuke nasai. Moje di gaja manna ma, yang penting magaretta je. Ada aku napamu mappiara iti lai. Iya mappegaretta na di gaja majamanna mappiara iti lai ki battuanna turi panganre na di natello. Ako tu ko iti lai panganre tapi di tellona. Tapi begitulah zaman now. Iya. Sekarang ini luar biasa sekalian. Nah, jadi pertama itu kata Nabi li jamaliha, terus li maliha, nasaba waramparanna. Terus apa lagi? Li hasabiha, nasaba abbatirenna. Tapi yang keempat adalah li diniha, nasaba agamana. De nangka nuru hadisna Nabitta. Nike makkeda Nabitta, "Fasfar bizati din," tapi pilihlah karena agamanya. Kenapa Nabi tidak mendahulukan kecantikan? Tapi kecantikan itu akan punah. Iya tomi tu namacantik ko malolo-lolo mopi. Ako kapalanna ni lo yase tabe. Ko cappu to di sinai pada salama. Coba. Kenapa Nabi tidak mendahulukan harta? Harta. Harta itu bisa hilang. Maderri silalona ki mecawa-cawa mitai tau, de namita tu takkajenna si mitai. Magai nanre api bolana. Cappu. Tadi bapak cerita itu bilang habis rumahnya terbakar. Maderri silalona ri tau mecawa-cawa, de namita takkajenna si kasi magai, dicuri hartanya oleh pencuri. Saya diundang ceramah di Kolaka. Habis ceramah subuh, engka to mallobinengeng mobbika kale lo lalo ki bolaku, Ustaz. Lo ki jolo bolae. Lao na kasi. Makkedani lakenna, "Saya mau dikasih pencerahan." Ka magi Pung Aji, nasaiya pura ka nasai no ulawekku dengan nilai 1 miliar lebih. Bayangkan, begitulah cara Allah mengambil hartanya. Iya. Engka to carana Puang Allah Ta'ala, nebbuarengngi lasa atanna, nappa nasampo. Maccenne mabbura mo dottoro e pusato. Cappu dui pake mabbura sampai di Singapura berobat. Dia bilang sama saya, "Maddatu juta diku sasso pake mabbura maccenne." Jawabannya dokter, "Degaga lasatta." Aga degaga lasakku nasa, mapeddi okkoi, mapeddi tokkoi. Makkeda degaga lasakku. Dalam hatiku, begitulah cara Allah mengambil harta hambanya. Makanya tabe pappaseng lo ridi maneng juga untuk saya. Makkeda kongka lebbi-lebbi aja mo tatalliwa-liwa. Agi-agi lebbi-lebbi dalle'ta aja tatalliwa-liwa. Iya mato tu maderri mappacawa-cawa, iya mato maderri mappakkataka jenne-jenne. Coba lihat ki di Palu. Itu pembelajaran besar. Ketika Allah sudah memperingatkan dalam Al-Quran, masih ada saja tidak mau mendengar, maka Allah peringatkan melalui dengan ayat-ayat yang tersirat. Sudah diperingatkan, disampaikan melalui Al-Quran, ayat-ayat Allah yang tersurat, tapi masih ada yang banyak tidak memperhatikan, maka Allah berikan peringatan melalui dengan ayat yang tersirat. Bumi ini. Makanya kong kedale narengi Puang Allah Ta'ala ni kita liwa-liwa. Iya, saya sering juga sampaikan ini. Ada seorang korban Palu, dia bilang apa? "Eh, 40 ka tau monro Palu massappa dalle, upatingka-tingka bolaku, walli opojie. Tapi sekalinna kedo tanae, lari ka massu mabbaju kosa, massu lara ponco, gili ka mite bolaku, 5 mi menne naparapai Puang Allah Ta'ala." Saya katanya baru sadar bahwa ternyata ini adalah miliknya Allah. Degaga punnatta. Iye, silalo-lalona rita te makkita-kita. Butai naseng. Terus, magai, nani pakkitanna Puang Allah Ta'ala. Silalona makanja to maccurita-curita, baji ina deni gerra, deni engkalingai. Magai, bantai. Magai, nani paringkalinganna Puang Allah Ta'ala. Silalona te rita jokka-jokka makanja, engkalinga karebe nakenna stroke, tidak bisa jalan. Itu milik Allah. Yang punya jabatan, jangan ki bangga dengan jabatan ta. Bisa saja jabatan habis karena pensiun, atau jabatan habis karena meninggalkan jabatan. Selesai. Nah, sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Kembali kepada persoalan. Jadi, iyako agama, insya Allah membahagiakan dunia akhirat. Ikanya lo ada. Nappaki nassappa pasangan, naperingatkan memang ni agamata. Magi na perlu iperingatkangngi makkeda iyaro nampengngi perlu isappa nasaba agama, karena ini tanggung jawab. Tanggung jawab ini sebagai amanah bukan hanya untuk dunia, sampai di akhirat. Sama dengan anak. Kenapa agama juga selalu menyampaikan, "Pakanjaki ampina anakta"? Itu tanggung jawab. Kenapa? Ipertanggungjawabkan matu. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul ar ra'iyatihi." Pakampi manekki tu. Kepertanggungjawabkan matu aga tampi okko lino lettu mati seri munri. Makanya guru kita Zainuddin MZ apa dia bilang? Tidak sedikit orang tua tidak jadi masuk surga karena lalai dari pembinaan anaknya. Ah, ini penting kita kembali kepada konsep Quran. Saya tadi dari awal katakan, mega ni tau makkukue nasalaiwi konsepna Qurangnge. Makanya aja tau masih, tau masih, makanya tapusa, makanya magi je na corona. Banyak orang sudah keluar dari aturan konsep Quran. Iya, konsep hadis. Salah satu contoh. Tabe, sini teman-teman lebih ke hati. Iyaro kolo mappassappa pasangan tauwe nakkutanangi makkeda niga ana ero. Nah, to? Ya pole nak mau kede nakkutanangi tappa jallo ba makkeda, "Aro." Ya putih di tolo mabbali bolojo bali bolana. Nah, keda niga ana ero. Keda anggota majelis taklim makna tu. Keda bapakna nasappa gawe sara, keda guru tak cocok ni. Iyanaro cocok ladang ni ero alani. Ko makkedai aga na jama-jama makna sau. Pakkalepe tu. Atau materi lo makkeda pakkalepe, dia kada panga. Ambo'na nasau pada-pada. Seddi mo tapu dua bangkai iyatu. Kai aja na jolo. Gitu. Ini sudah hilang. Iya. Seterusnya, ketika Bapak Ibu yang hadir, anak itu sudah berumur 120 hari dalam kandungan, itu kan sudah ditiupkan roh. Roh yang ada di alam arwah itu napalettu, napaletti Puang Allah Ta'ala, iwerrungi nyawa ri Puang Allah Ta'ala, masuk ke alam rahim, wettana indo'ta. Itu di umur 121 hari. Makanya itu nanae, maderri makkeda emma'na, mattukka-tukka naseng. Makkeda nenena, "Ih, burani tu. Padahal namo makkunrai mattukka to. Apa mannyawa ni?" Kan begitu. Nah, ketika anak itu sudah ditiupkan roh, sesuai yang kami pelajari, itu anak dalam kandungan ibu itu sudah mampu mendengarkan bunyi di luar perut ibunya. Ini satu hal yang luar biasa, ya, akuasanna Puang Allah Ta'ala. Magi Puang Allah Ta'ala naparengkalinga memenni anak-anaknya sebelumnya jaji. Diberikan kesempatan anaknya mendidik anak sebelum lahir. "Addibu auladakum qabla wiladah." Ampi memenni anakta sebelumna jaji. Saya baca ada seorang anak lahir di Malaysia. Umurnya baru 2 tahun, napalani 48 surah dalam Al-Quran. 2 tahun, napalani 48 surah. 1 tahun ni di. Nappai tellu juz, itu pun juz alpoka, juz jeruk. Jamiru ya apala. De lalo nasaba apala winul lalo. Ini anak yang lahir di Malaysia, baru 2 tahun dia hafal 48 surah. Ternyata kenapa bisa? Emma'na pakkapala Quran metto. Wattunna mattampu caba aja mangaji. Itu nasaba naissengi makkeda, "Iya anakku marengkalinga," baru selalu dia perdengarkan. Kiapa de elong India mi? Ipesse makkelong India ni. Kenapa tidak mengaji-ngaji? Ya. Jadi ternyata agi-agi malewa nengkalinga anak ri wettu ri lalenna wettana indona itu tu matu marommo napala ko jaji. Wih, nana payaccana makkelongi. Beccu mopi nase pakkaroke mana. Mattampu mopi naccenni memang makkelong. Ko de to tu nasalamana pale. Kan begitu. Seterusnya, Bapak Ibu yang hadir. Dan ini penting. Ketika Bapak Ibu, anakta itu tessani aleta makkeda mattampuka. Ini paling penting. Hindari makanan yang haram yang masuk pada perutta. Nassabari mpekkai juku'e nasaba wassele anu haram. Hati-hati. Makanya tabe, biasa maneng mo tengkalinga kapang tu Ustadz Adi Hidayat. Disingkat dengan UAH. Ko iya Uluk, Ustadz Lukman. Iyaro Ustadz Adi Hidayat, ada yang pernah tanya, apa tipsnya Ustadz sampai dia bisa hafal Quran seperti itu? Halamanna napala, pinggir kiri, kanan, atas, bawah, napala mana? Jokka, jokka, jokka je. Ero Ustadz Adi Hidayat. Ternyata apa jawabannya beliau? Mama saya itu onro maladde'na matika emma'na Ustadz Adi Hidayat tidak pernah beli ayam potong. Magani. Jadi dia itu nengka nanre ayam, tidak beli ji ayam, tapi nanti di rumahnya dia potong. Idi niga disse makkeda, "Iyaro maggere massempajang moga." Tabe jolo, ijolo massempajang na jolo. Na mattanro-tanro olokolo e rigere ri tau de nassempajang lima wettu. De itu nakkita janggo tau ko mappaggere, de. Apa engka to majjanggo de nassempajang. Makkitaga pale? Makkita sempajang. Makanya to matotta riolo, tabe semita mapini, makanya gamma ki kenro koruntu to majjanggo de nassempajang, loro amparita. Na tania masalah tu majjanggo, mega majjanggo. Seterusnya begini. Jadi, iyaro ko meloi maggere tauwe, makanya orang tuata dulu itu de namelo mappaggere ko tania ko bolana imangnge. Nabawa tu lolo bola imangnge. Apa iyaro imangnge riolo manessa. Koro, jaji de namelo mappaggere, de namelo mappabbaca, ko tania po imang. Makkukkuewe nigi-nigi yobbi, nggere seka jolo. Naseng mala piso. Pura nagere, malallu manekki. Nedi biasa ilallu, jola pui gere, ya pui pura meni gere ni lallu. Apa tania ahli nagere i. Gitu. Iko di carana. De to na bismillah. Kapan menyembelih hewan dengan tidak nama Allah, maka hukumnya haram dimakan. Jadi wettunna mappengajian aku di Amparita, Parita. Ada ibu-ibu tanya sama saya, "Ustaz, pekko ni ko loka bottingnge, yang punya acara itu bukan muslim. Wedding moga wanre gore-gorena?" Aku tidak boleh. Kali namu mak bismillah, Kak, kamu mak bismillah kasih sebbu. Tette haram. Sebab asalnya memang begitu. Iya, tak boleh makan. Iya. Igere lagi manu e bismillah, tappellari naleppo to, haram dimakan itu. Karena matinya bukan karena sembelihan, mati karena nafejja oto. Igere i, kedo-kedo mobil ke. Ipatama we pallai, mate, harangi dianre. Karena mati hanya karena air panas, bukan karena sembelihan. Itulah banyak ayam potong. Maccarama ka denre di Bone, sudah duhur. Okko Bone. Ternyata engka pabbalu ayam potong yawa. Awwa. Menre limanna sai pabbalu ayam potong iya ustaz e. Saya bilang justru bagus Anda dengarkan, kasih tahu suamita. Setiap penyembelihan bismillah, aja muteppangi di we pallai, ko de'na mate jolo, patami dikarungi jolo. Mate pi. Makanya ko maggere ki babu yang hadir, kata yang menari runtu maggere. Silolona purna gere, nampiangi manu. Itu tidak beretika itu, nggak boleh. Ipitammi lagi bawang sibawanna iyaro igere e, de nawedding naccangi agamata. Apalagi pura igere, nappa yappiang, maka taseddi ko ileppaki nappa itendang. Kurang ajar ini. Jadi pura ka makkatobba ko Tanru Tedong, katobba leppereng, urampe maggere e. Oe, engka maneng ero pakkampongnge lo bawa manu lokkoro bolae wonroi. Akka mateni. Najinna naggeresang. Loi suro medde de tono cocok. Kedede ustaz berakkana, lako alaki karung. Upagguru reke pemasyarakat e, ku pura si ugere, patama si karungnge, pura si gere, patama si karungnge. Nala manenni manu'na madde, engkani lisu siare-are, sattania gare manukku ye. Alakku dino tia wissengngi, Pak. Ugeremi bawang. Hati-hati tokki ya, makkoro. Aga mo decenna depa napura nabubbu napa napalisu. Cobanna pura toni nabubbu napa napalisu, pena dena nerupa. Ero so kekuranganna ko makkero. Makanya sini teman-teman, hati-hati ki. Makanya Imamul Ghazali mengatakan, siapa yang sering memasukkan barang haram pada perutnya, maka tak ada yang dipikirkan kecuali hal-hal yang haram. Jadi tabe, akkongka anakta turi patamai wattanna wassele anu hara, napanrasa-rasaki matu. Bukan lagi cerita. Saya habis ceramah, ada orang bilang sama saya, "Oh, ita tongenni Ustaz, nalellu bangkung ambona." Nalellu bangkung ambona, maga taseddi ko anak lellu bangkung amboe. Ternyata apa? Saya tidak perlu sebut kerjanya. Begitu sering masukkan barang haram pada perutnya anaknya. Iya. Jadi itu ko melo metto irita anak wija makanja, yakkuragai metto pa, pada moi paggalungnge to. Tu paggalungnge. Kalau mattaneng sappa bine, na sappa tu bine bibitna makanja e. Kan begitu. Kegana nasa bibitna ko makanja e. Pura siaro, mappamula lo nataneng, nassempajang yolo. Lo nataneng nassempajangi ri sesena to mappahang ri agamae. Melo si mattaneng napammulai si, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim." Alena pammulai jolo, purani pammulai nappa gora. Natanai, nagorai maneng ero pattaneng, taneng gajie. Bismillah. Igorai makkoro, "Bismillah," bara mabbismillah manengngi. Namo tu de nassempajang mabbismillah to. Pak pura igorai. Pura sinaseng ero, kada ko pura sirussaka. Matu yakko taduppai aseta, idi napammulaiwi. Jadi pura tana de napaja jampangi, jampangi. Makkotoni ro mendidik anak. Aserapa jurusu ipake makkuke mampi anak napa cocok. Ko siddi mi jurusu tapake napanrasai mopi. Harus jurus sembilan. Karena jurus sembilan, sembilan jurus. Seterusnya sini teman-teman lebih kengke aja deh. Jadi hikmah itu yang pertama, magi Puang Allah Ta'ala naparengkalingai wero anaknya. Jadi anak itu sudah mampu mendengarkan sebelum lahir. Ya, "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah." Oh, pancaji ko naseng Puang Allah Ta'ala nasaba maringkalinga. Banyak hikmah seterusnya. Padahal jaji ni. Ako jaji ni, satabe sini tu tabe. Jaji wenanae itu langsung diazani. Termasuk hikmahna maringkalinga sebelum jaji, Pak. Pas jaji wi langsung ibangi. Tabe, eh? Makanja ladde tu yakko anak jaji ambo'na bangi yolo. Afdalnya anaknya yang, bapaknya yang azani. Nigi-nigi anana ambo'na mo bangi, maladde tu napakaraja ambo'na lettu maraja. Itu ternyata ada pengaruhnya itu. Terbukti, saya ceramah di Palincong. Habis ceramah, ada bapak-bapak dekat sama saya. Nabilang, "Weh, cocok ladde tasengi Ustaz." Kamaka naseng, engka nureku wettunna jaji degaga bapakna. Jadi, ya bangi, iyaro anak lettu makkukewe, maladde'i mitau okko ja nengkalinga bacaku, naiya bapakna. Iya to napura buktikangi. Mana bali bolaku. Kani nenena tapposo-poso. Ustaz, loki jo bangi appoku kasi. Jaji ni naseng. Kakello bapakna, nasedding napa la bangi. Wah. Malengka, nasedding napa lai. Pura suro, de napa lai, iya nasappa lari kai. Lari nak kasi lo bangi wi. Itu. Iyaro ana'e, Bapak Ibu hadir, ko bermasalai, wettunna namaraja bos kele, ko bermasalai, tappa biasa napolaka de kasiro sasiloki jolo pangajari. Samanna idi maladde nengkalinga bacata nambo'na. Makanya yakko mattampu beneta, narapini ulenna, aja natasure kajokka-jokka ambo'na. Onro nambo'na, latiha ko bang. Akkeda bali bolana, maji naturi baru ambo'na, kena melo pertandingan. Ini tidak boleh dianggap biasa. Itu bahkan yakko engka anak baru lahir langsung diazani, dena marommo nakenna lasa anak itu anakta. Terus apa hukumnya mengazani anak yang baru lahir? Hukumnya sunnah. Ada hadisnya. Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lawita naseng Nabitta, adzana fi udhunil Hasan ibn Aliyin. Lawita naseng Nabitta nabangi Hasan, anakna Ali, Hina waladathu Fatimah, yang baru saja dilahirkan oleh Fatimah. Iyanaro dasar diakkatenni. Makanya, Bapak sekalian, mengazani telinga kanan dan iqamatkan telinga kiri itu sunnah hukumnya. Napani coba gere. Kan itu anak yang baru lahir kan bersih, segalanya bersih, paringkalinganna mapaccing dan sebagainya. Makanya seharusnya yang pertama kali masuk di pendengarannya adalah lafaz-lafaz Allah. De' to tu naparellu lagoreng pada ko bangku masigi. To? Aja mona lago-lago. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Aja mona lago, mako yang penting aja mpo sapi-sapi. Pura hayya 'alal falah, napa hayya 'alas shalah. Misalnya. Ini penting, makanya latihan sebelumnya, insya Allah. Seterusnya, yang hadir. Jadi, anak yang baru lahir itu mestinya diazani, insya Allah. Selain diazani, coba bacakan ayat-ayat Al-Quran. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmah lil mu'minina wa la yaziduz zalimina illa khasara." Makanja ladde yakko engka anana agi-agi, engka wae lo ijappi pammulai yolo, yero tabacangi yolo. Di jappiki anana, seppu-seppu serre'na, alaki wae agi, to ripammulangi ro, yero yolo tabaca. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin, wa la yaziduz zalimina illa khasara." Kami turunkan Al-Quran sebagai asy-syifa, obat, wa rahmah, pammase. Insya Allah. Ya. Seterusnya, anak yang baru lahir itu tabe, mestinya diberi nama yang baik. Nama itu bukan sekedar nama, tapi nama sangat bermakna pada yang punya nama dan menjadi doa. Alhamdulillah, saya bersyukur namaku Lukman. Jadi kalau ada anak nanti lahir laki-laki, kasih nama Lukman. Saking bagusnya itu Lukman diabadikan di dalam Al-Quran, Suratul Luqman. Ya? Luqman itu adalah orang yang sangat bijaksana. Ternyata, puraro biasa usappai aga ro bettuangenna Luqman, oh, bijaksana. Uparessa si aleku, makkedaka sikenna moga ro asekku sibawa ampeku. Akkama Luqman tapi tidak bijaksana. Alhamdulillah, 11 tahun saya jadi kepala sekolah, tidak pernah menyusahkan orang gara-gara tanda tangan. Iya. Alhamdulillah, sekarang saya diberikan amanah menjadi apa ya, pimpinan Yayasan Pendidikan Tahfizul Quran. Ustaz, kan aku kasih lo makkapala, tapi degaga ku Ustaz sih. Iga duina. Ka lo tongeng mo makkapala anakta, kada iya Ustaz, tapi degaga kue-kue. Iya naseng Jamal Tokka, bettuanna janda mati lakkainna kasi. Makko makkedani tauwe mate lakkainna, patamani, patamani. Aja na tamakkamaja, patamani anakta. Katoro kasi makkeda sitengngami ya uleng maja, taroni sitengnga na tau aja. Iya, katoro makkeda de sisa gaga yo samuji pendaftaran de tule maja kaja taman. Taman. Assalamualaikum kepala data tapa taman. Ya penting aja tabelli ka. Kedede ustaz, mate ni kasi bapakna ye. Katoro kasi massarang emmakna. Pusai la pung anak kade loke ga ambo pura tori mabbene, emmak pura tori mallakkai. Terpaksa nenena malai, nenena pabbelu karokko. Ketamanu, tamanu, tamanu. Saya kasih tahu anak-anak itu yang digratiskan, nak, berdoa ki. Saya punya keyakinan, de nurung atanna Puang Allah Ta'ala, ko de nulle panrai. Termasuk usaha, elo doakki, nak. Jadi, ero anak gratis mi lo doangngi. Ada orang telepon saya dari Makassar, dari Jakarta, dari Soppeng. "Ustaz, engka ga anak-anak aku tu kasi makkapala, de nulle makkamajae?" Ka, "We, engka Pung Aji." Kade tareng apa, iya pemaja uleng-uleng. Berapa nabayar? 600.000 satu bulan. Jadi, 600 na pakkamajana na tokkoro siuleng, ekka tellu manre, ipattombo topa. Promo ye, promo. Ipanre na ekka tellu, ipattombo, attombo ko. Attombo no nae. Ya. Kamar, satu kamar ukuran 4 kali 6, tallima mi anak-anak. Setiap kamar ada AC, setiap kamar ada WC. 600.000. Ternyata, Pak hadir, ada yang menelpon dari Soppeng, "Ustaz, kasih ka empat." Jadi dia transfer uang untuk anak yang tidak mampu 2.400.000 per bulan. Ada yang dari Makassar ambil satu, "Ustaz, engka anakku, tapi weh, sila deka seddi mampi kasi na melo ka engka melo doang ka pakkapala korang. Maka saya mau angkat jadi anak asuh." Ah, nawaja topa seddi setiap bulan. Ada dari Jakarta juga begitu, alhamdulillah. Iya, jadi lisu ka nawa-nawa aleko kalau, oh, alhamdulillah, syukur muka, ro bijaksana muka kapang. Makanya, alena nenena Nabitta yaseng Abdul Muttalib, ini terkait masih nama. Nenena Nabitta yaseng Abdul Muttalib. Iyatu kan Nabitta wettunna jaji, tania emma'na pasusu, cinampa mi bawang. Magi na tania emma'na, magi na tania Sitti Aminah pasusu anakna wettunna jaji. Nasaba iyaro Fatimah, Aminah, akko nagendo si anakna tappa ningerra silakkenna, massisi nyawana. Karena de'pa najaji Nabitta, nappai 2 mpuleng tampuna namate ambo'na. Jadi iyaro kasi Sitti Aminah, ko nagendo si anakna ningerra silakkenna, terrisi, de nulle pasusui. Itu termasuk alasan yang saya baca. Nah, pada akhirnya diserahkanlah kepada Suwaibatul Aslamiyah. Tidak lama di Suwaibah, maka diambil alih oleh Abdul Muttalib. "Niga melo pasusu anakku, appoku, kai he." Menre mana limanna ibu-ibu. "Iya lo pasusu appota." Bola memenni, dega ambo'na tu, dega to dina. Maka dari ibu-ibu, lebih made. Dega dina. Made maneng ibu-ibu. Tapi ada satu ibu-ibu bertahan. "Iya, Pak, pasusi appota ya Abdul Muttalib, engka dina, degaga dina, engka ambo'na, dega ambo'na, saya siap menyusui." Apakah Abdul Muttalib langsung serahkan cucunya? Tidak. Begitu saking telitinya Abdul Muttalib, nolli jolo. Kita ta'ali, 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 ke jolo mulawe. Masmuki, niga setta, keda ismi Halimatus Sa'diyah. Iyaro Abdul Muttalib, nama itu kan sangat bermakna, Pak sekalian. Nama itu orang teliti itu di orang Arab itu sangat memperhatikan nama itu. Kalau Halimatus Sa'diyah, napikkiriki jolo ero Abdul Muttalib, aga bettuangenna ero Halimatus Sa'diyah? Ternyata perempuan yang selalu bahagia. Yako bicara ogina, makkunrai manyameng kininnawa. Oh, cocok ladde ni mala appoku. Talani, talani appoku. Nalani. Itero. Makanya sini tu untuk bingkai jare. Kembali kepada tadi nama. Yako tarengi aseng anakta, bukan ini nomor di tes apa aseng. Dibuka saja Google itu. Toh, dia pak guru ki. Nama-nama yang Islami. Kemana nih tuh? Lukman Hashim. Kemana itu? Coba to riolota gare. Iya to riolota sebenarnya depa gaga ro yaseng Google riolo. Tapi napalari bicara ogi i. Laupe. Ambu tuo. Lamattu gengkeng. Kalalo naseng gurutta Pak Kiai wettukku mappesantreng. Ai, iyaro anakna naseng aseng parewa sapeda maneng naring. Engka yaseng I Sela, I Calaga, I Lonceng. Jadi naseng ko nagore anakna ceddiwi, parewa sapeda. Kemana ni maddeppe? Dena no bita ceddi-ceddi makkeda I Lonceng, I Sela, I Calaga de. I Dalle to, Ambo Dalle. Itu dulu. Tapi engka to makkukue wita, lain toi batena. Saya guru, kadang mengabsen anak-anak. Ada santriku dulu namanya Agnes. Iye, dia tidak tambah-tambah ini. Ih, wasuru mobil. Ka baru tama ka koro kelas e. Uteppu asenna, ih, Agnes. Ih. Kegi Agnes e, napende ni limanna. Ih, niga senna bapakta, naseng Lukman. Heh. Pada-pada asekku bapakna. Kena niga mareki aseng, keda emmakku, Ustaz. Kenapa nakasih ki nama Agnes? Naseng, makkelong i Agnes ujaji. Saya tanya itu anak itu, kai tessemua gero Agnes? Keda iye Ustaz, pakkelong ka, tanero pakkelonna tanekki. Niga ro Agnes seddi sengkai. Tane-tane gere jolo. Tania tu selleng ero. Kato anak-anak sanawiyah, itanekko gurutta Japar Sanusi, almarhum Pinrang. Makkeda gurutta Japar Sanusi, "Niga settana?" Kede Latisung. Manengka Latisung? Makkeda, "Mattunjui mittesong ujaji." Makkeda gurutta wattero, "Podangngi amma'ta na, kede sillea sekku." Sillea settana, menne kala tisu. Jadi, ku taringi aseng anakta, tabe, bukaki Google, suruh anakta cari di situ, insya Allah. Ataukah ada gurutta, gurutta lo kasi ring aseng anakku. Biasa to ke mattelpon ko iya kede ustaz, jaji anakku makkunrai, niga naro, adakku asengi Ummul Khairiyah. Makkeda managa riaseng Ummul Khairiyah, adakku indo'na decengnge. Wih, makanja ladde tu kale naseng. Indo'na deceng. Aja terri bawang aseng. Jadi nama itu bukan sekedar nama, itu berlaku sampai nanti di akhirat. Nah, itu. Seterusnya. Jadi sininna tomatoa malebbi kengke hadiri. Anak ini, Bapak Ibu yang hadir, karena tanggung jawab. Iyaro ale malebbi'na Nabitta nangnge wettunna na yala okko Halimatus Sa'diyah, nabawa lori bolana. Oh, luar biasa. Bolana Halimatus Sa'diyah penuh dengan keberkahan. Magai, nasaba Nabitta tau mabbarakka. Calon nabi, anak yatim. Itu yang membuat berkah. Makanya tabe sikanja'na tu memang engka tau mabbarakka di kampongnge. Termasuk ulama-ulama. Saya selalu teringat Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Makkeda Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, Indonesia ini hampir saja dibalik oleh Allah. Ada umat bertanya, "Ya Syekh, kenapa itu bisa terjadi bahwa Indonesia hampir saja dibalik oleh Allah?" Maka jawaban Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, "Karena saking banyaknya maksiat di Indonesia." Maka ada lagi umat bertanya, "Ya Syekh, kenapa itu tidak terjadi? Magi naseng pale dene po passiseng Indonesia?" Apa jawabannya Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi? Karena masih ada ulama-ulama yang diterima doanya oleh Allah. Jadi itu kanja'na ko engka to mabbarakka kampongnge, termasuk tu panritae, imangnge, to mabbarakka maneng iya tu. Uwingngerang ladde gurutta ku di Sengkang makkeda, menre'mi bawang imangnge bolata, pada itu lona ahadirekenna nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Makanya itu imangnge aja kasi taceri, aja tagerrai. Aja. Ko kallolo, fabbene siga. Iya. Bahkan ibu-ibu itu bisa tawarkan gadisnya. Ku mena me, karo anakku. Maga musedding. Kede sikoa mi diko Puang Aji, kede taroni nak, taroni lono me. Aja nene pau, sikoa menre aja ballo me. Boleh. Seorang ibu itu boleh menawarkan gadisnya pada laki-laki yang soleh. Ada buku yang saya baca itu seorang ulama besar berdiri di podium. Dia sampaikan pada umat, apa dia bilang? "Saya punya enam anak gadis. Siapa yang mau lamar, silakan datang. Yang penting laki-laki yang soleh." Woi. Enneng anakna siuleng mi cappu. Itu. Nah, jadi ini terkait dengan masalah, sebab dia cari yang soleh. Bukan jadikan nomor satu harta. Nah, itu panraseki di makungke, Pak. Samanna nomor siddi barang parangnge. Itu to, naro maderri te sitawa-tawa, pada bale tembangnge tawari. Wedding ga sikoe kedai, depa nullei, ke menre kapala cedde idi no. Pura si menre ciddi no, nasai depa ni ulle, de nana tarala, madde tam. Gitu. Itu. Coba gare sini teman-teman lebih kengke hadiri. Kalau kita kotia sengnge dalle, insya Allah, ya ko to makkalawang mapole. Tapi ya sengnge ampe kedo marejjing disappa. Makanya ada namanya Al-Mubarak. Iyaro Al-Mubarak kallolo mabolong-polong. Magaro ko mabolong, malotong di, malotong mabolong. Tapi kelebihannya ro Mubarak jujur, mapato. Naissengngi rajae makkeda engka tau koro malempu yaseng Al-Mubarak. Yassuro mobi ni. Idi ga yaseng Al-Mubarak, makkeda iye Puang, kada wi coci numbo, metta ladde ni usappaki. Kede magi ru Puang, kede loko ga mancaji pajaga dare. Kede iye po ba, kede jagaini pole dare'ku mbo a, kede dare'ku mujagai. Kede iye. Siaga tana jaga dare, tappa macinna manre dalima iyaro rajae. Napodangngi Al Mubarak, makkeda Mubarak, loko gare saparaka dalima makanja'e. Laoni. Matteru bammi naceppi ero dalimae, nappa nabawangngi rajae, macukkapo. Makkeda rajae jolo-jolo, manengka je macukka malingnga. Makkeda Al Mubarak, taddampengika, pong ya, de wissa keda kega macukka, kega macenning. Makkeda pekko yaseng namettani jaga dare, makkeda de nengka wanre ise'na dare'ta. Kede magi de muanre, nasa asa makkeda mi jagaianga. De takkeda anrei. Takkajenna rajae. Wih, nappa nengka paddare'ku bakkue. Kitu biasa pajaga dare maderri megangi nala ne pune dare. Pola muka ku salai. Engka si kampokku ka, magani bembe tappa nasai pajaka mappera bembe, apa tau tomi naseng suro mampi i. Iya ko mate bembe'ku, ko memmana bembe'na, kai. De na cocok pajai. Iyana Al Mubarak e takkajenna rajae, kede nappana naseng engka pajaga dare'ku makkoi, nolli maneng ero pajaga dare na tena tacciddi-ciddi. De tonga ganang kananre Al Mubarak ise'na dare'e. Mangaku maneng pajaga dare makkeda, "Iya tu bappa dare'ta pa de na kena kecca-kecca, najagai tongeng mi tu bawang." Tappa nolli si pemeng, ko jolo mulo Mubarak e. Magi mbo mucia manre iye na de to na siaga ellinna. Apa jawabannya Mubarak? "Saya takut masukkan barang haram pada perutku." Mitauka naseng, patamai wettakku anu de napuhallalai Puang Allah Ta'ala. Takkajenna raja nasawe katonga sana lampuna iye. Pekkoro carana, Mbo, ko to melo mappallakkai. Kangkana anak dara rajae. Pekko carana, Mbo, ko to melo mappallakkai. Macca to Al Mubarak mappebali makkeda tasappa iyaro malempu'e namita ku Puang Allah Ta'ala. Tappa makkeda raja, "Wih, cocok ladde ri nak. De naga seddi wasa malempu ko tanai di yesse." Loko ga mabbenna sabba. Apa yang terjadi? Seorang raja yang punya anak cantik, pokokna nonroi pakkedaki eppa, nonroi seppa sulapa pakkedang. Onro kanjana, lolo napasiala bolong-polong pajaga dare. Tapi raja ini bukan melihat warna kulitnya, tapi melihat kejujurannya dan kepatuhannya pada Allah. Napasiala anakna. Begitu sudah menikah dengan anaknya raja dengan ini tadi Al-Mubarak, lahirlah anak namanya Abdullah bin Mubarak menjadi ulama besar di Makwa pada waktu itu. Ini. Pekkuni di kalau mancaji panrita anak ta, ih, ndak. Mega to rupane panriangi. Karo ibu-ibu e, loppa lettiana na pole pesantren lenge. Waktu itu saya masih kepala sekolah di Alakuang. Loka palettiana kustas, kenapa dikasih pindah, Bu Haji? Kadai turi tedde je sandalakna. Mallosi-losi ni sandalak naseng. Lipakna turi tedde to, songkokna aja memenna. Ada ku makko tokkoi. Lasa pesantren ya tu. Kedi, ada toga pencuri di sini. Kau iye, buktinya ada hilang. Makkeda ro ibu e, kenapa ya ada banyak pencuri di pesantren ini? Seperti ada yang ngajar nih. Oke. Tidak ada guru itu mau ajar anak-anak mencuri, Bu. Makkeda ro ibu, kenapa le banyak pencuri di pesantren? Makkeda ka anak pencuri itu masuk di sini. Makkeda ro ibu e, maksud tau sa, Kak, banyak orang itu tidak tahu kalau dia mencuri barangnya orang. Mabbalui mammetere nakurangi tassiddi senti. 100 pangelli berarti 1 metere talanna tau, itu namanya pancuri. Tana cawa-cawa ye, lisuni mate ro mabbalu e to. Mallitere. Kalau mallitere tu, engka to wita pallitere, macam itu wita massapu, di mana napake massapu, tapi napajjekko cedde. Tamaka Pasamparita, ini lama sudah. Makkeda ro tomatoa nakkatenni coppo, nakkeda, "Lao ko melli sala, nak, wi, ke salaku masempo, sala." Ih, terenna itu, ah. Pura napaling, nallupai poppang yolakna. Kaya tettonga. Alena tudangi. Kamparo tellu e. Okko la ilalaro tellu. Naseng, "Maddekke ero, nak." Aka aga diaseng naseng, "Mappije, mappije ero tellu e." Aka magi tapije i. Naseng, "Cedde mi na isaro ko dene pakkuaro." Wallah, saya kadang berpikir, oh, ternyata ro pabbalu e sesa, dena nasaro, loi mega nasaro. Jadi napakkoni ro carana. Pada akhirnya apa? Lisuki, hasilnya itu dikasih makan anakta, marejjing mattuju ri agamana Puangnge. Kalau sering masukkan barang haram pada perutnya anakta. Jaji lisu manenni matu di, biasa to engka pangitte tello aga, tello iti, pangitte kaluku, pangitte pao, parala acara. Itu tu terima la acara ku bottingnge, gore-gore. Makanya istriku, Bu, kan katoni abbeneku, makkunrai to. Sudah kukasih tahu istriku, aja lalo tala kasi aga-aga ko loki bottingnge narekki tauwe. Makkeda pikkuni ko narekka, Kak, mo narekki aja talai. Ke pikkuni pale ko mario-rio te narekki, Kak, alena banna tasuro bawai. Aja nedi malai. Kade ko loki marengnga taddampeng kasi idi nabawai lo bolae. Kade manengka makkoro? Weddinna mo ya bawai ka cocok ni idi bawai matu to tajujung-jujung ni. Makkeda bale-bale keruhi bininu ustaz aru, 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 aru. Padahal yari mukki ro. Tapi makkita tauwe, padena tanaiki jolo. Mestinya kan tanaiki kede, yari mukki ge itu de, makkedami aru, aru, aru bininu ustaz kede. Jadi, aja makkeda idi, bininu lagi ustaz, mala gore-gore. Ika aja mala, nalekko lalo maleki, saya minta maaf ini, saya kasih tahu diri saya begitu. Kamu nalekki aja malai, ko meloi, tasuruni bawai lo bola. Nah, di tanah itu makkeda putu pamessoki. Iya, artinya Bapak sekalian, tomatika lagi di sekkadaga, apalagi ko de. Iya. Di rumah itu ada ATK, toko alat tulis. Udi, saya kasih tahu penjual, biasa ko engka tau melo mattanda tangan, iyaro polopeng ibalu, najeppa cinampe, nappa napake mattanda tangan. Oke, aja lalo mupalisu itu, pura mupake mattanda tangan. Aja mubalui, apa purani muala isenna. Sala itu ko makkeda tette pinrengnga polopetta, sala kede arengnga cedde dawa'na. Minra polope, Pak, muala dawa'na maroki ki. Idi pole ko pura napake te mattanda tangan aja na tapalisu ko tu mubalu, ya, Pak, ko mubalu itu purani muala sesa'na tauwe, mubalu si. Saya minta maaf Bapak sekalian. Iya. Jadi ini terkait dengan generasi yang berakhlakul karimah. Pentingnya akhlakul karimah. Pakkapalae ko pesantren taru massepe, lebih 200 anak-anak makkapala Quran. Saya kasih tahu apa, Nak? Biar muhafal 30 juz, tapi de'na makanja ampe kedemu, Nak. Degaga artinna itu apalae. Mupakemi itu pertandingan sibawa marimang, iya ko de musesuaikangngi sibawa ampe kedota sibawa ise'na Quran. Ini penting. Iya. Nah, kita tidak termasuk apa? Khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik di antara kamu ini apa? Mempelajari Al-Quran dan mengamalkannya. Iya. Oleh karena itu, tabe maraja sini teman-teman lebih kengke hadere. Selain dari itu, ini juga sudah orang tinggalkan ini konsep. Setelah anak dilahirkan, mestinya disusui oleh ibunya selama wa fisaluhu fi amaini. Disusui anak itu mestinya 2 tahun. Nah, iya makkukkuewe tassiulemmi. Itu menyusui anak itu tabe bukan hanya intinya menyusui, tidak. Tapi ketika anak itu sering dekat di dadanya ibunya, maka dia akan memuliakan orang tuanya sampai besar. Ya, selama repa itu maddekke anak'e, itu dalam istilah agama itu hadhanah. Mendidik anak sejak kecil, ya, sebelum dia mandiri harus dengan selalu digendong. Jadi itu nak ibu kalau digendong disusui, bukan hanya menikmati air susu ibunya, tapi juga mendengarkan denyut jantung ibunya. Iya tu yang pingin ko nak ko iriwe ko igendong ko mana, tenang sedih to. Ternyata ini kan dekat, itu naro hikmahna nange, marengkalinga jolo anana'e, nappa jadi pasusui, nengkalinga ro denyut jantungna ibuna. Itu yang membuat tenang. Makanya di Amerika itu ada namanya penitipan bayi. Penitipan bayi ini di Amerika, waktu adalah uang. De'na siangngesso purana teme mana, loni makkalawa sappa dalle, natitipmi anakna di situ, bayinya. Kalau natitip bayinna, diambil dulu, direkam dulu denyut jantung ibunya, nappa dioki asenna emma'na koro sibawa anakna. Ako labani emma'na lao makkalawang, tappa terri anakna, itu yang punya penitipan bayi tidak panik. Nasappa bawang ero nangnge rekaman denyut jantung ibunya, napaddekke ko cilinna anakna, anak itu langsung tenang. Kenapa? Mendengarkan denyut jantung sang ibu. Itulah luar biasanya ibu. Makanya, degaga lalenna je to madoraka tu ri tomatoae, terutama indoe. Tapi makkukue nanae, nauzubillah min zalik, makanya saya bilang, natania asera jurusu tapake makkukewe, napanrasa-rasaki wijatta lino lebbi-lebbi sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Sikoni ro kapang ulle ada separingerrangeng, mudah-mudahan di tempat lain sembilan jurus itu kita sampaikan. Demikian, mari kita suruh Kak Gajek Milo dua. Ada yang dua lagi. Mari kita berdoa. Saya berdoa, Bapak Ibu yang hadir mengaminkan doa kami. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.